Apato ndakubweretsani breaking news. Amayi Colleen Zamba amangidwanso kachiwiri paja anamangidwa last year apaso awamanganso pa mulandu omafananiratu ndomwe uja. Ikakuona litsiro mvula simakata mwinanso kumakamba kunena kuti working mode tsopano activated tsopano ikuonekadi kuti ndi nthawi ya ntchito chifukwa nde kulitu kumangana. Tikukamba zotani kodi? Tikukambanso zonena kuti samukawaletu iyeyo soto ndizoti wamangidwa leloli chakumamawa komweko. Koma mondilole tifotokoze bwinobwino kuti zikukhala motani pakanali panopa. Ndizotitu amayi Colleen Zamba anamvetsedwa kunena kuti iwo akusakidwa ndi polisi. Atamva choncho sanazedwe basi kuzinyamula kukazipereka okha ku area 30 akuti mukundifuna ndikuti tikuja polisi kumamuyankha eya mama ndizonoti ifeyo tikukufuna deni ayenda papa mwachita bwino kubwera nokha chifukwa ndikuti mwatichepetsera ifeyo ntchito kuti sevetsaso mafuta fuel kuti tiyende tikakupezeni kumene munali apapa mwachita bwino ndithu. Inutu ndizonena kuti no pali milandu imene tikuganizirani kuti munapanga inu nda imene ija muli ndekuti no a secretary a president time manager azakwera. Tiona kuti no inuyo munapalamula milandu abusing the office kachikena akuti munagwiritsa ntchito office yanu molakwika ndekutito ndimeneno amayi Colleen Zamba kwamba kuimbira lawyer wawo iye ndimbire lawyer wanga la no problem kumuimbira lawyer wawo Jefferson Kadzipatike ndimene amatsimikizaso Jefferson kuiphedula ndithu kunota ndizona litu amayi Colleen Zamba amangidwaso ndi polisi pakanali panopa ali ku area 30. Nkhani to ndionena kuti akuti iwo anagwiritsa ntchito office molakwika office yake tino nthawi manager ali mulembi wa achakwera nde padzati office zimene umakhala ndi mphamvu tosati masewera nde pakanali panopa sitikuziwabe kuna kuti kodi no office anayigwiritsa ntchito bwanji molakwika ma specificate ya zenizo kungozoona kuti mulandu ndi umenewo komano ndekuti ndinagwiritsa ntchito office molakwika popanga zakuti ndetu kukamba za zakutizo apolisi anoti ayi panopa sitizulula ikafika nthawi yake ndekuti titulutsa ma statement tifotokoza kunena kuti amayi amene wawo kodi mulandu wawo ndotani umene tikuwaganizira komano ndosiyana ndi ujawu. Mukakumbukiratu ndekuti no mu December muja muzakumbukira kuti amayi Colleen Zamba anamangidwa nkhani zonena kuti anagwiritsa ntchito office yawo molakwika kamwe munali motani anadzafotokoza na apolisi kunena kuti iwo watu ndizoti analemba anthu 300 kaya amalowetsera pa windo ndefora anali ndi mphamvu amangolamula ndinetu secretary wa president alembene ntchito amenewo awonso ndakhaze nanga mwalembe ntchito ena onso ndizonena kuti no kumene ndekuti kumachokera kugwanga ndizonoti uyoyo mwana anabadwaso kumene koko amenenso mutane mwalembe ntchito ndikunenatu ndinetu ndekuti nda secretary wa president anthu amaopa mphamvu anthu aja ndikumalembedwa ntchito I think something like that. Kubwera ndi apapa akunena kuti yayi mlandu wake ndizoti anagwiritsa ntchito office molakwika komano ndi ma specific tikubweretserani ndekuti zikakhala zililede. Now ngati apolisi anena kuti atibweretsera zikakhala zililede mongozozonena kuti ifeso panopa tikubweretserani zikakhala kunoti yani zili ready koma tikumangokamba paja momangopangati kumati negation ya kumangoganizira tudikirira zogwirikazo. Tingamaganizire tikunena kuti amayi watu paja anali ndi mphamvu kwambiri amene wawa ngati mlembi wa achakwera endi kuna azaphulika maskando ena ake mulendo umene uja kunena kuti kunayende kuti kusowetsa ka 9 trillion ka 1 trillion ka ndalama zingati ndanali iwowa kutero kusabwera Jacob Ohala anali mgulu mmenemo munali ndi panali nditu kagulu ka anthu koma ndekuti no pasenta penipeni panali amayi amenewa. Eni nthawi imene ija tinkakambanso kunena kuti amayi Colleen Zamba amangidwa mulandu wake tikuona ngati mwina ndo ama trillion anasowa aja kuti amafuna atakaguleka ya mafuta ku Dubai ka fertilizer ka zinali motani ka koma ndekuti kusowetsa ndalama zimene zija inaitaso kutulukaso ndekuti mu newspaper ija ndimayikonda kwambiri ya National Publication nkhani general inatuluka mmene mujama magaya aja apia Jason anatani anayitulusa mkazi wa madolo opsa kwambiri amene amachita kafukufuku ndikukamenya ma investigation ndikukavumbulusa zobisika zenizeniwo amene anajiga ina Gregory Gondwe anayiulusa
nkhani imene zanakafukula mpaka nande kuti ndi zimaumboni zake zimarisiti ndi zina zoterozo mwayioneti. Ndeno nthawi imene zatenkanena kuti amayi wakhozokhala kuti amangidwa mwina mulandu wake umenewo, koma zinakadziwika zonoti mulandu wake uja unali wina sopano unalolemba anthu ntchito ndikuti no kwamenyera nkhondo koma ndikuti kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Ababa mwina ukhozokhala no ndi umene tinkakamba uja kapena ndichosowetsa 1 trillion uja, komano anthu ambiri amadandaula mama amenewa kunoti no sankagwira bwino ntchito yawo, sankagwiritsa bwino ntchito ofesi yomwe anawapatsa magayi. Tikamakamba za secretary enaso komano kuti secretary so ni ndani, kuti secretary wa president ni ndaniso amenewa magayi. Ndakhala ndikumabwera pano ndi zibaluwa zosiyanasiyana, Peter Mutharika wakamba zotere ndalemba ndine Justin Ada K Said, mukumbukira mlembi waja wa president iye zakuti ine mlembi waja wa president. Mukuona simuzaona apo zina la Peter Mutharika pansi padzaro kwa malemba zoti mlembi wa president ineyo Justin Ada K Said. Uyu soru koliniza mbanali ndi mphamvu zimenezo zopereka utengo umeneja ende utengo joka bwera wina yese pokamba matija samari ndi Ada K Said amene wakamba amene otendeza ndi president Mutharika amene wakamba. Awaso nde kuti amatha kugwiritsa ntchito mphamvu zija motero kutha kuyankhulana ndi department ina iliyonse, office ina iliyonse kuti ndayankhulatu ndineyo inde ndalemba ndineyo amene ndine koliniza mbata kuti kuyimiranda achakwera zense ndi zimene andiuza achakwera kuti nditani ndikuuzeni. Mwayiona tikabwera nde kuti no ku ma rules of reasoning, malamulo akaganizidwe fanda anthu samazo zoti akaganizidwe kali mmalamulo mwachidule logic and critical thinking. Timakapeza kumeneko kumakhala akuti mafalase nthenda zomwe timatha kukhala nazo pakaganizidwe kaja kamatokhaso ni nthenda osati psychology kapena kuti awangodwala mutu koma kunena kuti muzamva wina wake akayankhula zinthu mati uyuso ndo wayankhulaso mbwerera bwanji eya mbwerera zija ndezili ndi mayina ake nosopano amatchedwa kuti no mafalases. Ndekuli falase ina yomwe imatchedwa kuti no appealing to authority. Kugwiritsa ntchito ndekuti no mphamvu za ena ake amene ali pamwambapo ndi uzigwiritsa ntchito molakwika kubwerekera ndithu choncho. Inu akuti mutenge njwera izi muzisunthe zipite apo ife sitipanga zimenezo sitipa mudelera si inetu amene ndunena zimenezo chonse chotu ndiyera amene akunena si inetu amene ndanena zimenezo kuteko ndabwana atu ajena Mr. Banda mu office nkatumo andituma kuti ndipanga choncho ndedererani abwanawo angobwera ndikuti ndikawuze inu musathane nawo ndabwana magayi tiye ndinyamule ndi magayi kunyamula njwera koma ndekuti amayenera kunyamula ndi iyeyo ru amene akunenayo. Abwana sana murume kuti mupite mukafunse no mphamvu za abwana akuti munanena kuti tinyamule njwera ati ine sindiuziwapo kena kalikonse ndekuti ndi appealing to the authority kupanga ndekuti no appeal kugwiritsa ntchito mphamvu za abwana mmwambamo pamene ndekuti no iweyo ukufuna kukwanitsa zofuna zako. Ndi chimodzimodzinso ndekuti mama amenewa amatogwiritsa ntchito office manager inali ngati amatogwiritsa ntchito mphamvu za president mwa njira ina yake, koma ndekuti mwina president chosatani usaziwa asanatumeso ndiwowa. Zinthu ngati zimenezi ndi zimene mwina tingathe kumalingalira kapena mwina timva bwinobwino nonso pano zikatuluka. Tingokambako pang'ono zokhuzana ndi Sam Kawale amene ndete kuziwa zonena kuti nayenso akuti wamangidwaso chakumama wako nde zinakhala motani kodi amene yetu anapezeka zonena kuti no watengedwa ndi polisi. Zomwe zinachitika nayenso anamvetsedwa zonena kuti akuti akusakanidwa polisi uko sizinyamuleni yekha ndi ukafika ndekuti ku area 30 ku Lilongwe ku polisi kumene ku headquarters kulikulu kumene koko apolisi kumulandire bwana ifetu tabweratu ati mandifuna chana bwana paso ndemwe atiphekesera ntchito bwana ndi zona adika ife ndi zona kuti timakufunani tanayi muli zilinganizo zonena kuti no tizibanduka pano kukatani kukakunyamulani nawa papa mwangopangisa ntchito kuti ikhayophwekatu nda bwana inuyo ndi zonena kuti mlandu wanu tikuwuzani inuyo tikunyamuleni simukuyenera mukhale kuno ku area 30 inuyo tikupitiseni ku polisi ya Kanengo
mwaioneti kumeneko ndi kumene muzikasungidwa mukamva kumeneko zonse. Pakanali panopa ndi kuti mlandu wa Asamu Kawale sukudziwika kuona kuti mlandu wake ndotani, monga ngati mlandu uja wa Sostene Gwengweso sukudziwika kuti ngotani mlandu wake. Endi tikukamba zotani Asamu Kawale anali ndi kuti nduna yoyang'anira zaulimi. Now let's go back ku nduna umeneyo kumachitika zotani, kunalitu nditi maishi wa nifi ngongole za nifi, mafertilizer subsidy, kunali makesi zochuluka kutino kumenekoko. Even makesi amayikoleniza abati manena ali ndrama za matrillions kati kanga anafuna kagulira fertilizer kodi kamafuna kagulira mafuta ja sizingamveka bwino. Now kumeneko jako mukuziwa amene zimayendera za nifi mafertilizer ya subsidy AIP kodi sana khoteseko zina zake ayitimva mwinaso nkuteka si zimenezo ndi apolisi akabweretsa ma statement awo ife tibwera kuzakupasani mmene zimayenera kukhalira mugwire uthenga ogwirika nditudi akuti